Yesu, maiv haih mangc, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai, kungx kaux Yesu nyei nziaamv njaaux duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzaaux mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih mangc, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun nziaamv tengx meih teix zuiz, kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih mangc, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Yesu zoix daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv nduqc dongh hei sic. Meih nyei lingh wuonh mbenc ziangx mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih mangc, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Oix zuqc buangh nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz, kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, bun longc Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih mangc, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorc ninh dingc taux daaih. Zuqc mienh baac baac zoux doqc bun ninh nyei, borqv mienh nyei hnyouv gengh ndongc naaiv waaic. Ziouv maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, cingx daaih sueih mienh ziouc hnyouv hoic ninh. Ndongc haaix nyei mun yaac laengz diev, ndaamv zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Yie hnamv haiz Ziouv maaih naaiv nyungc hnyouv. Mienh gengh borqc ninh maaih maaih korv-lienh hnyouv, diev kouv haic ninh maiv lamh kaux dorngx. Mienh dorh zaangc daaih nzomc ninh nyei la'nyaam, Ziouv Yesu ninh yaac jiez gorn, zoux zingh ginv bun mienh ziex duqv ninh. Ninh liouh nyei ziangh diemv diemv maiv hatc maah! Ziouv nduqc dauh Giduc dauh dauh mienh. Ninh daaih nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic, lungh yaac hmuangx, ga'ndiev ndaauv yaac dongh. Dingc ziangh wuov hnoi Ziouv aengx jiex daaih, ziepc nzangc se dongh Yesu nyei maengc. Haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, laengz gan Giduc buangh ziangh maengc, mbuo hnoi Yesu panh nangh nzuonx daaih. Mbuo hnoi Yesu panh nangh nzuonx daaih. Mbuo hnoi Yesu panh nangh nzuonx daaih. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dungx tuix bouh, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc, sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc kouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doh naanc, yiem tin-dorngh mbuo maiv njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih. Zuqc sienx taux Yesu aengx daaih nzunc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doh naanc, yiem tin-dorngh mbuo maiv njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Yie maiv hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh biux mengh Ziouv ganh nyei en, yaac maiv mengh baeqc weic haaix diuc Ziouv nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Yie maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix bun yie maiv sienx fim, weic haaix diuc yie sienx Ziouv nyei waac Ziouv zipv njien-youh camv haic. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Yie maiv Ziouv sienx zuiz wuov norm hnoi, yie maiv hiuv haaix zanc Ziouv aengx daaih, lungh hnoi fai lungh muonz zanc, fai zuov taux jiex seix nyei ziangh hoc, cingx buangh Ziouv yiem tin-dorngh. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu, jiex taux sienx zuiz wuov norm hnoi. Ih ndorm mienh hoc dauh se gorngv taux, yie hiuv dingc yie haih duqv njoux nyei fai? Yie sienx gorngv yiem mbuo naaiv jiu-baang orqc, yiem mbuo norm jiu-baang, mbuo duqv haiz doqc longx jiex. Yie sienx gorngv mbuo zungv zuqc gorngv taux norm hoc dauh. Mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv nyei. Ih ndorm nyei Ging-Sou se yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'1 zaang 12 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 13 yiemc, Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc orqc. Mbuo juangc jienv doqc liuz dangh mbuo daaih juangc jienv mangc muonc orqc. Yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'1 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv kuv fienx yie ih zanc hnangv naaiv nor siouc kouv, mv baac yie maiv nyaiv, weic zuqc hiuv dingc yie sienx nyei se haaix dauh, yaac hiuv dingc yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 13 yiemc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh weic bun meih mbuo hiuv dingc meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yiem Lomaa Sou orqc, da'10 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv laengz zingh liuz Tin-Hungh orqc, mbuo juangc jienv mangc muonc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en, bun taux yie mbuo ih ndorm yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv. Yie mbuo oix juangc jienv doqc meih nyei waac yiem naaiv borqv Ging-Sou, yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie mbuo yaac oix juangc jienv hoqc, juangc jienv muangx. Tov Ziouv yaac tov Singx Lingh ganh dorh jienv yie haih ei meih nyei za'eix, haih porv duqv mengh bun muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv, yaac haih daaih longc yiem ninh mbuo ziangh maengc. Bun muangx nyei mienh ninh mbuo haih longc, haih ziangh ei jienv meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, tengx yie mbuo ei jienv meih nyei za'eix, bun yie mbuo hnoi-hnoi yie mbuo haih ziangh ei meih nyei Ging-Sou nyei waac, ei meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou nyungc-nyungc, bun yie mbuo zoux nyei yie mbuo haih ei meih nyungc oc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yaac tengx, yaac bun yie mbuo haih hiuv dingc gorngv dongh yie mbuo sienx nyei se dongh haaix dauh. Yiem naaiv laengz zingh meih Zaangc Diex nyei en, yiem Yesu nyei mbuox. Aamen. Hoc dauh gorngv taux orqc, yie hiuv dingc yie sienx, yie duqv njoux nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie haih hiuv dingc yie duqv njoux nyei fai? Se gorngv yie maiv hiuv dingc yie haih duqv njoux nor, yie haih hiuv dingc, yie haih hiuv duqv yie mingh haaix norm dorngx nyei fai? Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo kungx maaih i norm dorngx mingh hnangv, tin-dorngh fai deic nyuoqc hnangv. Mbuo laanh laanh mienh mbuo kungx maaih yietc diemv qiex hnangv, se Tin-Hungh ganh bun daaih. Mbuo maiv maaih haaix dauh haih hiuv dingc, haih hiuv duqv aav dangh fai njang hnoi nyei sic. Mbuo haih mingh buangh zuqc haaix nyungc. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Liuz naaic nyei waac orqc, mbuo hiuv dingc mbuo mingh haaix norm dorngx nyei fai? Yiem Ging-Sou nyei waac mbuo buatc Baulo gorngv, Ninh hiuv dingc ninh sienx nyei se dongh haaix dauh. Ninh yaac hiuv duqv ninh jiu bun ninh nyei, ninh jiu bun se Yesu oc, bun Yesu goux ninh nyei taux ninh siemv zuiz wuov norm hnoi. Mbuo mouz laanh mienh se gorngv mbuo maiv hiuv dingc mbuo sienx nyei se aqc duqv bun mbuo haih maaih njien-youh maaih orn-lorqc oc. Se gorngv mbuo maiv hiuv dingc mbuo haih duqv njoux, se aqc duqv yaac haih hungh hec bun mbuo haih mingh zipv dorngc nyei njoux en. Dorngc nyei njoux en se mienv oc, mbuo haih mingh sienx dorngc, haih zorpc zuqc. Ging-Sou gorngv jienv nyei, mienh haih duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'5 yiemc, Baulo gorngv, Meih mbuo oix zuqc zaah mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Yesu Giduc yiem meih mbuo nyei hnyouv, yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv duqv, cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv, meih mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo kauv maiv duqv, bun cing mbuo corc se maiv gaengh zien sienx Yesu, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, da'yietv nyungc gorngv taux hiuv dingc nyei, hiuv dingc njoux en nyei jienv. Se gorngv mienh maiv hiuv dingc nyei njoux en, aqc duqv bun mienh maaih lamh hnamv, maaih laanh hnamv laanh, aqc duqv bun mienh maaih baengh orn, aqc duqv bun mienh maaih zien njien-youh. Weic naaiv oc, Yesu kuinx ninh nyei sai-gorx mbuo, Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo ei jienv, se gorngv meih mbuo ei jienv, meih mbuo ziouc, naaiv Ging-Sou nyei waac oc, yie mangc peux mingh. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc oc. Naaiv yaac bun taux mbuo mouz laanh mienh fih hnangv. Gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Maiv zeiz kungx sienx taux hnangv. Yaagorpc Sou gorngv oc, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Se gorngv mbuo maiv ei jienv Yesu gorngv nyei waac zoux, bun mbuo hiuv dingc mbuo corc se maiv gaengh zien sienx Yesu, maiv gaengh zien duqv njoux nyei mienh. Yesu yaac gorngv oc, Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo, bun meih mbuo haih duqv yie nyei njien-youh yaac njien-youh taux daauh. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 11 yiemc oc. Mv nyungc njien-youh se mbuo mouz laanh sienx ninh nyei mienh, mbuo nyei lingh wuonh haih duqv mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Se gorngv mienh maiv hiuv dingc ninh mbuo haih duqv njoux, ninh mbuo maiv haih zoux gong weic Tin-Hungh. Nyungc zeiv bun mbuo mangc taux hnangv ninh mbuo maaic cie nyei mienh oc, ninh mbuo maiv hiuv duqv wuov norm cie nyei jaa-sic longx. Ninh mbuo kuinx maiv duqv mienh daaih maaiz ninh mbuo nyei cie. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Yesu, mbuo maiv sienx longx, mbuo yaac maiv zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo maiv haih tengx ninh zoux zorng-zengx. Weic naaiv mbuo yaac maiv hiuv dingc mbuo nyei njoux en. Maiv hiuv dingc njoux en nyei mienh, mbuo maiv haih sienx Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz. Mv baac sienx kaux Yesu, zipv Yesu Giduc zoux Ziouv nyei mienh, mbuo horpc zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yiem Yo^han Sou da'10 zaang 27 mingh taux 30 yiemc, Yesu ganh gorngv nyei waac. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yie nyei Die zorqv ninh mbuo jiu bun yie. Die yaac gauh hlo jiex maanc muotc. Ninh mbuo yiem yie nyei Die nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Baulo gorngv oc, weic naaiv kuv fienx yie ih zanc hnangv naaiv siouc kouv mv baac yie maiv nyaiv, weic zuqc hiuv duqv yie sienx nyei se dongh haaix dauh, hiuv yaac hiuv dingc yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Hnangv a'jang mbuo doqc nor oc, zien sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo horpc zuqc haih hnangv Baulo nor gorngv, weic zuqc yie hiuv dingc yie sienx nyei se dongh haaix dauh. Naaiv bun mbuo buatc longx jiex nyei zien leiz, yaac bun mbuo bungx hnyouv weic zuqc mbuo maaih wuonv haic nyei gorn-ndoqv, se dongh Yesu. Wuonv nyei gorn-ndoqv se kuv fienx. Kuv fienx se dongh Yesu ganh aqv. Baulo gorngv, weic naaiv kuv fienx yie ih zanc hnangv naaiv siouc kouv, mv baac yie maiv nyaiv. Weic haaix nyungc? Weic zuqc yie hiuv duqv yie sienx nyei se haaix dauh. Baulo gorngv taux ninh nyei zingh ginx. Ninh gorngv, maaih deix mienh nyaiv kuv fienx mv baac maiv zeiz yie. Maaih deix mienh guangc Yesu mv baac maiv zeiz yie. Maaih deix mienh gamh nziex buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc mv baac maiv zeiz yie. Maaih deix mienh zuqc suei mv baac maiv zeiz yie. Weic zuqc yie hiuv dingc yie sienx nyei se dongh haaix dauh. Naaiv se dongh Ziouv Yesu Giduc, ninh nyei sienx fim se yiem ninh sienx nyei wuov dauh Ziouv oc. Baulo gorngv ninh hiuv duqv naaiv se Yesu Giduc. Jiex mingh mbuo buatc taux Baulo gorngv hiuv dingc mv joux waac oc. Hiuv dingc mv joux waac yiem, mbuo buatc yiem Ging-Sou ninh gorngv, yiem Janx nyei waac ninh gorngv, I am convinced, fai gorngv, I am persuaded. Naaiv deix i joux waac daaih fih hnangv nyei gorngv oc. Yiem wuov King James nor ninh gorngv persuaded, mv baac yiem NIV fai yiem wuov NASB nyei Ging-Sou ninh mbuo gorngv convinced. Baulo gorngv, yie hiuv dingc yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi oc. Bun mbuo mangc taux Baulo gorngv nyei domh fangx. Baulo gorngv ninh maiv nyaiv taux ninh zunh nyei kuv fienx. Ninh yaac maiv nyaiv taux ninh buangh zuqc nyei ziex nyungc kouv naanc. Weic zuqc ninh buangh, weic zuqc ninh oc buangh nyei, ninh bungx hnyouv ninh nyei Ziouv, weic zuqc ninh nyei Ziouv se zoux ninh nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Baulo hiuv dingc maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv ninh nyei, haih zorqv duqv ninh cuotv yiem Tin-Hungh nyei buoz, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv bun Yesu maiv hnamv ninh. Baulo gorngv oc, yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Naaiv se ninh nyei ziangh maengc. Ninh nyei ziangh maengc ninh duqv jiu bun Yesu beu jienv ninh nyei oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux za'gengh zien Giduc mienh nyei njoux en. Yiem naaiv Yo^han Sou, 1 Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc. Yo^han gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx Yesu, mbuo hiuv duqv mbuo maaih yietc liuz nyei maengc oc. Yo^han fiev ninh nyei kuv fienx sou wuov, ninh bun sienx Yesu zoux Giduc nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh oc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac yiem naaiv da'yietv zeiv fienx Yo^han fiev bun sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh hiuv dingc mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han fiev nyei da'yietv zeiv fienx setv mueiz waac yiem wuov 5 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Maaih Tin-Hungh nyei Dorn maaih ziangh maengc oc. Maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn maiv maaih ziangh maengc. 1 Yo^han Sou bun mbuo haih sienx, haih samx duqv cuotv zien sienx Yesu fai jaav sienx Yesu nyei mienh. Maaih Tin-Hungh nyei Dorn maaih yietc liuz nyei maengc oc. Maaih Tin-Hungh nyei Dorn maaih yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maiv maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu, mbuo maaih orn-lorqc. Yo^han gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv, naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo weic bun meih mbuo lomh nzoih njien-youh orn-lorqc. Yiem wuov 1 Yo^han Sou 1 zaang 4 yiemc oc. Yietc nyungc bun mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc se hiuv dingc mbuo duqv nyei njoux en. Liuz, yiem naaiv 13 yiemc oc, bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih hiuv duqv dingc njoux en se dongh naaiv aqv. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac Sou, mbuo buatc gorngv taux hiuv dingc, gorngv zien, caux hiuv duqv. Lengc jeiv nyei, yiem naaiv 1 Yo^han Sou mv zeiv fienx mbuo buatc gorngv hiuv duqv wuov joux waac camv jiex oc. Mbuo buatc gorngv taux, se gorngv mbuo saauv nzengc yiem naaiv 1 Yo^han mv zeiv fienx, leih maiv go maaih 39 nzunc ninh gorngv taux. Yiem wuov ziepc nzaangc jaax oc, mbuo buatc Yesu ganh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx oc. Mbuo yaac buatc Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc daic, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Yo^han Sou 5 zaang 24 yiemc. Yie gorngv zien mbuox meih, mbuox meih mbuo, haaix dauh sienx yie, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc yiem Yo^han Sou 6 zaang 47 yiemc. Yo^han gorngv mbuox, gorngv mbuo oix hiuv dingc mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc, mbuo oix zuqc kauv mangc gaax mbuo ganh. Kauv mangc gaax mbuo ganh, mbuo sienx nyei se dongh haaix dauh. Naaiv da'yietv nyungc kauv se yiem njang fai yangh njang oc. Ninh gorngv, se gorngv meih mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. 1 Yo^han Sou 1 zaang 6 yiemc oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei zuiz, mbuo corc maiv nyiemc bun Tin-Hungh, naaiv bun cing mbuo ziouc se yiem hmuangx nyei dorngx, yiem hmuangx nyei jauv. Da'nyeic nyungc kauv oc, se oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Yesu. Ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se mbuo, naaiv se nduov ganh hnangv. Zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'8 yiemc oc. Mbuo maiv haih dongh dangh nyei caux Tin-Hungh yangh, mv baac aengx zoux jienv zuiz mingh. Da'faam nyungc kauv se dongh Tin-Hungh nyei za'eix. Gorngv haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Yesu nyei lingc se hnangv naaiv oc. Ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Da'nyeic diuh ninh gorngv oc, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Da'feix nyungc kauv se zuotc Ziouv nyei nyungc. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'6 yiemc. Da'hmz nyungc kauv se hnamv mienh. Haaix dauh gorngv ninh yiem njang mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Tin-Hungh se dongh hnamv mienh nyei gorn, mv baac ninh maiv a'hneiv mbuo zoux waaic nyei zuiz. Da'luoqc nyungc kauv se caux baamh gen zoux doic. Ninh gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Mbuo buatc yiem Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 15 yiemc. Mbuo se yiem orqv haic nyei lungh ndiev, mv baac mbuo maiv dungx zuotc baamh gen nyei nyungc zoux jienv mingh, weic zuqc baamh gen se orqv, baamh gen se zoux zuiz nyei dorngx. Haih hiuv dingc joux en se oix zuqc maaih mbiuv. Da'yietv nyungc mbiuv se benx nyiemc zuiz nyei mbiuv. Gorngv haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv die liemh wuov dauh nyei dorn hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Eix leiz se mbuo duqv siang-yungz jiex yiem Tin-Hungh, cingx daaih haih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang mbuo buatc Yesu mbuox Ni^go^nde^matv, ninh gorngv heuc mbuox Ni^go^nde^matv oix zuqc ganh siang-yungz jiex. Ndaangc mbuo haih hiuv duqv dingc njoux en, mbuo oix zuqc sienx cingx daaih haih duqv njoux. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo maiv maaih haaix dauh haih zic duqv fai haih bietv duqv fai haih maaiz duqv mingh tin-dorngh. Mbuo kungx haih zoux mbuo ganh zoux nyei kuv sic fai mbuo maiv haih njoux duqv mbuo ganh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn njiec daaih benx dauh baamh mienh. Bun ninh maaih mbuo baamh mienh nyei fangx zeiv, Ninh nyei cing-nzengc maengc, ninh zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, liouh ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu ganh jaauv sung mbuo nyei zuiz oc, jaauv sung mbuo nyei zuiz nyei zaeqv. Ninh bun qangx mbuo haih duqv siang-yungz jiex. Bun mbuo haih duqv siang-yungz jiex se yiem mbuo goiv hnyouv guangc mbuo zoux nyei zuiz, nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv oc, maiv zeiz kungx gorngv haih njoux, haih duqv njoux hnangv, hnamv haih duqv njoux hnangv, fai haih duqv njoux hnangv. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv, meih ziouc duqv njoux. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux ninh, caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Maiv maaih haaix dauh haih zic duqv fai haih bietv duqv. Yiem Ging-Sou nyei waac yaac gorngv jienv oc, gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Meih mbuo mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Da'nyeic nyungc mbiuv se nyiemc zuiz nyei mbiuv. Da'yietv nyungc nyiemc zuiz nyei mbiuv oc, da'nyeic nyungc mbiuv se benx goiv yienc nyei mbiuv. Goiv yienc nyei mbiuv oc, Ging-Sou nyei waac yiem 1 Yo^han Sou 2 zaang 29 yiemc ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv Giduc se baengh fim nyei. Hnangv naaic meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc, haaix dauh zoux baengh fim, wuov dauh se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nyei nzaangc faix daaih maaih deix maiv mangc mv zien oc. Duqv Yesu njoux nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic haih yienc jienv mingh oc. Mbuo buatc ganh nyungc nyei, ganh nyungc se ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic zuangv jienv Yesu mingh. Hnangv Baulo gorngv yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc nor, ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mbuo hiuv duqv dingc mbuo zien duqv njoux se oix zuqc sienx Ging-Sou nyei waac za'gengh zien oc. Mbuo haih hiuv dingc mbuo gengh zien duqv njoux nyei fai? Se gorngv mbuo hiuv dingc mbuo duqv njoux nor, mbuo yaac haih hiuv dingc mbuo mingh haaix norm dorngx. Da'yietv, mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nyiemc bun Yesu, nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, sienx wuonv Ging-Sou nyei waac, mbuo cingx haih duqv njoux. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo longc nzuih gorngv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv maiv sienx. ninh mbuo nyei hnyouv maiv zipv Yesu, maiv sienx Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv, mbuo maiv haih hiuv dingc ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih duqv njoux oc. Weic zuqc yie ganh duqv jiex nyei, yiem 1980 wuov hnyangx, yiem wuov ndiev New Mexico, Janx norm-norm leiz-baaix daaih tor yie mbuo mingh caux ninh mbuo mingh buoqc zaangc. Mingh gau maaih norm hnoi nor, ninh mbuo gorngv heuc sienx Tin-Hungh aqv. Nzunc haaix yie mingh caux jienv ninh mbuo, gan jienv ninh mbuo gorngv. Gan ninh mbuo gorngv liuz hnangv, longc nzuih gorngv liuz hnangv, hnyouv maiv sienx. Da'yietv, maiv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mv haih nzaangc, maiv haih doqc Ging-Sou. Da'nyeic, maiv hiuv duqv gorngv yie gengh zien duqv njoux fai. Liuz nqa'haav yie mbuo aengx suiv mingh taux jiex Portland, liuz aengx da'nqaang mingh zaangc mienv, aengx lorz mienh daaih sipv mienv. Taux 1996 wuov hnyangx, yie cingx daaih aengx da'nqaang daaih sienx Yesu, zipv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie aengx haih duqv siang-ziangh maengc yiem Yesu. Se gorngv mienh maiv hiuv duqv dingc nyei njoux en, se aqc duqv bun mienh haih maaih laanh hnamv laanh, aqc duqv bun mienh maaih orn-lorqc, aqc duqv bun mienh maaih zien baengh orn. Mbuo mouz laanh mienh se gorngv mbuo maiv hiuv dingc mbuo sienx nyei dongh haaix dauh, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv mbuo mingh haaix norm dorngx? Se gorngv mbuo maiv hiuv dingc, mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv, Ging-Sou nyei waac gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo kauv maiv duqv, hungh hec bun mbuo haih mingh zipv dorngc nyei njoux en. Mbuo haih mingh zipv, haih mingh sienx mienv, haih mingh gan jienv ndortv deic nyuoqc. Wuov nyungc mienh hnangv haaix nor haih duqv njoux? Yesu gorngv, naaiv yietc yiemc Ging-Sou dongh yie oix jiex nyei. Ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Yo^han Sou da'5 zaang 24 yiemc oc. Naaiv meih mbuo sienx nyei fai? Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih duqv njoux, se oix zuqc muangx Yesu nyei waac, yaac zuqc sienx kaux paaiv ninh daaih wuov dauh se dongh Zaangc Diex. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih ndorm Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh ih ndorm Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv dingc yie mbuo haih duqv njoux en. Yie mbuo haih duqv njoux se weic meih nyei njoux en hnangv. Cuotv liuz meih cing-nzengc nyei maengc, meih bun yie mbuo zuiz-mienh, bun yie mbuo haih leih nqoi zuiz, bun yie mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux meih cingx daaih haih duqv caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Hnangv ih ndorm Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo nor, dongh yie mbuo duqv haiz nyei, duqv haiz liuz nyei mienh, dongh maiv gaengh sienx, maiv gaengh duqv zipv, maiv gaengh duqv nyiemc meih zoux ninh mbuo nyei Ziouv wuov deix, tov meih ganh koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih daaih sienx meih, haih daaih zipv meih zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, bun ninh mbuo hiuv dingc dongh yie mbuo sienx nyei se dongh haaix dauh, bun yie mbuo sienx dingc, hiuv dingc, yie mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc se yiem Ziouv, tengx yie mbuo laanh laanh mienh weic Ziouv nyei mbuox, bun yie mbuo haih duqv njoux. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh yiem Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh tengx lungh zaangc Diex zeix lungh zeix ndau zeix mienh. Norm-norm cing duqv buatc dauh dauh mienh haih hiuv Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh yiem lungh zaangc daaih tengx mbuo baamh mienh duqv njoux. Dauh dauh mienh sienx ninh, dauh dauh mienh duqv nyiemc Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ziouv Yesu faaux lungh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Yesu tengx Tin-Hungh gunv liemh lungh liemh ndau. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Maaih hnoi Yesu zoih njiec lungh ndiev daaih lorz mbuo. Ziouv daaih dorh mbuo faaux yiem wuov tin-dorngh biauv. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ninh nangh daaih faaux mingh ziouc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih dauh mienh gueic njiec meih sung zuiz oix nyiemc Yesu.